Ndikulandireni ndi manja awiri lero Lamulungu lachitatu mu nyengo ya Pasaka pa 23 April 2023 pamene tabweranso pano patiyankhuleni Ambuye ndi mawu a tsiku la lero, mawu amene akuwerengedwa m'machechi onse a mpingo wa Chikatolika maparishi mwathumu. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, mulibe tsankho, mumakonda wina aliyense, mumatiyang'anira mumafuna kuti wina aliyense athe kulandira chipulumutso chanu. Pamene mwana wanu Yesu Khristu adauka kwa akufa, mudafuna kuti ife tonse tikhale mboni za kuuka kwake kwa akufa ndi kuwafikira anthu onse zoti mwana wa Mulungu ali moyo ndipo anauka kwa akufa kuti ifenso tikhale ndi moyo watsopano. Tithandizeni kukhala moyo umene watsopano kuti poteropo tithe kuwathandiza anzathu ambiri kufika pafupi ndi inu. Mwa Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera ntchito za atumwi mutu 2 ndime ya 14 tidzawerenganso ndime ya 22 kulekeza 33. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Elton Kagwa, administrator patiyankhuleni Ambuye kuchokera ku St. Gabriel Church, St. Kizito Parish, Chigoneka, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu achiwiri akuchokera mu kalata ya Petro woyera 1 Petro mutu 1 ndime ya 17 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Mayi Tina Kandodo kuchokera ku Maula Parish, Our Lady of Africa Cathedral, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu muthenga wabwino akuchokera muthenga wabwino wa Luka woyera mutu 24 ndime ya 13 kulekeza 35. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likutcha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30, mu Archdiocese ya Lilongwe. Tsiku la Pentekoste, Petro adatsimikizira Ayuda kuti Yesu wa ku Nazareti ndiye mpulumutsi olonjezedwa uja, pakuti Mulungu adamuukitsa kwa akufa monga malemba oyera anenera. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Petro adayimirira pamodzi ndi atumwi ena aja 11, ndipo iye adakweza mawu nati, inu Ayuda ndi inu nonse okhala ku Yerusalemu kuno, mvetsani ndipo mutchere khutu mawu anga. Inu Aisraeli, mverani mawu awa. Yesu wa ku Nazareti anali munthu amene Mulungu adamtuma kwa inu. Mulungu adakutsimikizirani zimenezi mwa zamphamvu zozizwitsa ndi zizindikiro zimene adachita mwa iye pakati panu. Monga mudziwa, Mulungu mwakufuna kwake ndi kudziwiratu kwake adatsimikiziratu kuti Yesu aperekedwe m'manja mwanu. Ndipo inu mudamupha pakumupereka kwa anthu oyipa kuti ampachike pa mtanda. Koma Mulungu adammasula ku zowawa za imfa, namuukitsa kwa akufa, chifukwa kunali kosatheka kuti akhale omangidwa ndi imfa. Pakuti Davide anena za iye kuti, ndinali kuona Ambuye pamaso panga nthawi zonse, pakuti amakhala kudzanja langa lamanja kuti ndingagwedezeke. N'chifukwa chake mtima wanga ukukondwa, ndipo lilime langa lidasangalala. Inde ngakhale thupi langa lomwe lidzapumula ndi chiyembekezo, pakuti simudzasiya mzimu wanga ku malo a anthu akufa, kapena kulekerera woyera wanu kuti aole. Mudandidziwitsa njira za moyo, ndipo mudzandidzaza ndi chimwemwe pamaso panu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a kalata yoyamba ya Petro woyera 1 Petro chapter 1 verse 17 mpaka 21. Okondeka, Mulungu alibe sankho, amaweruza aliyense molingana ndi zochita zake.
Ngati mumutcha Atate pamene mukupemphera, chitireni ulemu nthawi yonse muli alendo pansi pano. Mukudziwa bwino chimene adakuwombolani nachoni ku khalidwe lanu lachabe limene mudalandira kwa makolo anu. Sadakuwomboleni ndi ndalama zotha kuwonongeka zija, siliva kapena golide ayi. Adakuwombolani ndi magazi a mtengo wapatali a Khristu amene adakhala ngati mwana wankhosa opanda banga kapena chilema. Iyeyo Mulungu adamusankhiratu dziko lapansi lisanalengedwere, koma wamuonesa nthawi yosiriza ino chifukwa cha inu. Kudzera mwa Iye mumakhulupirira Mulungu amene adamuukitsa kwa akufa namupasa ulemerero. Ndipo choncho chikhulupiriro chanu ndi chiyembekezo chanu zili mwa Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Luka woyera. Mutu 24 kuyambira ndime ya 13 kulekeza 35. Tsiku la Pasaka lomwelo ophunzira awiri anali kupita ku mudzi otchedwa Emausi. Kuchokera ku Emausi kufika ku Yerusalemu ndi mtunda okwanira ngati mailosi asanu ndi awiri. Anali kukambirana za zonse zimene zidachitikazi. Ali kukambirana choncho ndi kufunsana, Yesu mwini wake adayandikira natsagana nawo. Kwa maso awo adachita ngati kutsekeka, kotero kuti sadanzindikire. Yesu adawafunsa kuti, kodi mawu amene muli kukambirana poyenda wangotani? Apo iwo adayima ndi nkhope zachisoni, ndipo mmodzi dzina lake Kleopa adamfunsa kuti, kodi mlendo ndiwe wekha mu Yerusalemu osadziwa zimene zidachitika m'menemo masiku apitawa? Yesu adawafunsa kuti zotani? Iwo adati, za Yesu wa ku Nazareti. Iye anali mneneri amene zochita zake ndiponso mawu ake zinali zamphamvu pamaso pa Mulungu ndi anthu omwe. Akulu athu ansembe ndi akulu athu ena adamupereka kuti aweruzidwe ndi kuphedwa, ndipo adampachika pa mtanda. Tinkayembekeza kuti iyeyo ndiye adzawombola Israeli, koma lero tsiku lachitatu chichitikire cha zonsezi. Koma tsono akazi ena mgulu lathu atidabwisa. Iwo adapita ku manda mmamawa, koma sadawupeze mtembo wake. Tsono adabwerako namasimba kuti adaona mngelo amene adawauza kuti Yesu ngwamoyo. Ena mwa ife adapita ku mandako, ndipo adapeza monga momwe akazi aja adasimbira, koma iyeyi sadamuone ayi. Apo Yesu adati, anthu opusa inu, osafuna kukhulupirira nsanga zonse zimene aneneri adanena. Kodi sikunanena kuti mpulumutsi wolonjezedwa uja amve zowawa zonsezi asanalowe mu ulemerero wake? Ndipo adawatanthauzira zimene zidalembedwa za iye m'malembo onse, kuyambira pa mabuku a Mose mpaka mabuku a aneneri onse. Atayandikira ku mudzi kumene anali kupita, Yesu adachita ngati ali kupitirira, koma adamuwumiriza kuti khalani ndi ife, pakuti kwayamba kuda ndipo dzuwa lili pafupi kulowa. Apo iye adalowa nakhala nawo. Pamene adakhala nawo podyera, iye adatenga buledi ndipo adathokoza Mulungu, adanyema nawo agawira. Pamenepo maso awo adatsekuka ndipo adamuzindikira, koma iye adazimirira. Iwo adafunsa kuti, kodi mitima yathu sinali ngati yoyaka moto pamene paja anali kulankhula nafe pa njira natanthauzira malembo? Nthawi yomweyo adanyamuka kubwerera ku Yerusalemu. Adakapeza ophunzira aja 11 atasonkhana pamodzi ndi ena amene anali nawo, ali kunena kuti Ambuye awokadi, ndipo Simoni waaona. Tsono awiri aja adafotokoza zimene zidachitika pa njira paja, ndiponso mmene iwo adazindikira pamene iye adanyema buledi. Mthenga wa Ambuye. Mulungu ndi amene amatitsogolera, Ambuye Yesu ndi amene amatitsogolera ku njira yopita kwa Atate. Chifukwa kuti akutitsogolera ku njira yopita kwa Atate, ife tikuyenera kukhala anthu achidwi, omvetsera mawu ake, omvetsera malangizo ake, kuti tikafikedi kwa Atate monga momwe Yesu Khristu akutitsogolera pa njira. Timazitchula kuti ndife a Khristu osatira a Ambuye Yesu. Chimene chikutanthauza kuti pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tikuyenera kutenga njira imene Ambuye Yesu anayitenga kuti tikafike kwa Atate, popeza iwo anatitsogolera
kufika kwa Mulungu Atate. Mawu athu a tsiku la lero, makamaka uthenga wathu wabwino wa tsiku la lero, ukutikumbutsa kuti ndife mboni za Yesu Khristu. Ndife mboni za kuuka kwa Yesu Khristu. Ndife mboni za masautso a Yesu Khristu. Ndife mboni za ulemerero umene Yesu Khristu analandira. Tonsefe ngati ophunzira a Ambuye Yesu tili pa ulendo wangati umene ophunzira awiri awa amayenda ku Emausi. Ulendo onena kuti akukambirana, akudabwa, akuzizwa ndi zimene zachitika zokhudzana ndi Ambuye Yesu. Ndipo Ambuye Yesu akubwera pakati pawo koma sakumuzindikira. Ndipo akumutenga ngati mlendo weniweni, kuti ndinu mlendo mu Yerusalemu muno, simudziwa zimene zachitika. Ndipo Ambuye Yesu akufunsa ngati munthu amene sakuzindikira, sakudziwa kena kalikonse. Mpakana atawazindikiritsa kuti anthu opusa inu, kuti sizinenera kuchitika zakuti anthu ajabe sakumuzindikirabe. Mpakana pamene anakafika anakanyema buledi, atanyema buledi ndikuzindikira kuti ndi Ambuye Yesu ndikusowa. Pa ulendo wathu wa Chikhristu, Mulungu amakhala nafe koma sitimazindikira. Mulungu amatiyang'anira, amatilondolera, amatipasa kuwala koma sitimazindikira. Mulungu angathe kubwera mwa munthu amene tikumudziwa ndikale, kutiuza zoyenera kuzichita pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mulungu atiunikira, Mulungu atipasa njira yokafika kwa Atate. Ambuye Yesu angathe kubwera, amayi Mariya angathe kubwera munjira ina iliyonse imene akuona kuti angathe kufika. Angathe kufika mwa anzathu, angathe kufika kuzera mwa nsembe athu, angathe kufika kuzera mwa sisteri athu, angathe kufika kuzera mwa grupu athu, angathe kufika kuzera mwa atsogoleri athu ampingo, angathe kufika kuzera mwa m'bale wathu wina aliyense. Ndikutiuza zochita nthawi yangati imeneyo, zimene Mulungu yakufuna. Tikasatira zimenezozo, Mulungu akutisogolera, Ambuye Yesu akutisogolera, mngelo uja akutisogolera kunjira yopita kwa Atate. Kodi ifeyo anthu angati amene Mulungu atumidwa, timakhala nawo chidwi chotani? Timamvetsera malangizo awo, timamvetsera mawu awo. Chifukwa zina zimene amatiuzazo zimakhala zosusana ndi zimene ifeyo timazichita zokomera dziko lino lapansi osakhala zokomera Mulungu. Ndiye apapa anzathu aku Emausi, anyamata awiri aja kapena azibambo awiri aja, ophunzira awiri aja, Yesu Khristu anayenda nawo ulendo koma sanamuzindikire. Ndipo atafika pena pake ataona kuti kwada, pamene Yesu Khristu amakhala ngati akupitirira, iwo aja pamene amaona kuti kunja kukwada, tiyeni mukakhala nafe limodzi. Inali nthawi yangati imene yoyo imene anakamuzindikira Yesu Khristu. Anthu ena amene sitimafuna kuti akhale pafupi, sitimafuna kuti atiyandikire, ndi amene amakhala kuti Mulungu watuma. Iwo anakangonena kuti munthu uyu watiuza zinthu zambirimbiri, azipita ife tizikapuma, sakanazindikira kuti anali Ambuye Yesu. Kufuna kuti anamuyitananso mwa njira yapadera kuti atiyeni tikakhale limodzi, malingana ndi zimene iwo amazimva amene amamasulira mawu, kumapeto kwake anakazindikira kuti ndi Ambuye Yesu. Ndi chifukwa chake mawu athu oyambirira amene tamva tsiku la lero akuchokera buku la ntchito za atumwi. Petro akuwauza anthu amene amamvetsera kuti iwo ndi mboni zakuuka kwa Ambuye Yesu, ndipo akuwalalikira mosabisa, akuwalalikira mopanda mantha, kuti azindikire kuna kuti ndiwo amene anapangisa zonse kuti Yesu Khristu amwalire. Komano chifukwa cha kuphedwa kwa Yesu Khristu, iwo asanduka anthu opanda mantha ndipo akulalika uthenga wabwino. Ndipo cholinga chake nchonena kuti anthuwa atembenuke, anthuwa alape machimo, anthuwa akhulupirire Yesu Khristu, anthuwa azipanga zinthu za Mulungu. Kodi ifeyo titamuzunza Yesu Khristu, Yesu Khristu ataphedwa chifukwa cha machimo athu, tatembenuka? Tasiya moyo wathu oyipa uja? Tasiya moyo wathu ochititsa manyazi uja? Tukuchita zimene Mulungu yakufuna? Tikusatira mawu a Mulungu? Chifukwa ndikuzera kusatira malangizo angati amenewa kapena mawu angati amenewa pamene tingathe kuonetsa kuna kuti Yesu Khristu akutisogolera ku njira yopita kwa Atate, kuti Mulungu afuna kuti tikafike kumalo kumene Iye amakhalako. Chifukwa mawu ake amene anasiya pakati pathu ndotithandizira kuti ife tikwanirise cholinga cha Ambuye Mulungu pano pa dziko lapansi. Ndiwo mawu athu achiwiri a tsiku la lero, kata yoyamba ya Petro woyera, akutiuza kuti Mulungu alibe tsankho, Mulungu amakonda wina aliyense, Mulungu afuna kuti wina aliyense athe kulanda chipulumutso chake. Choncho inuyo ndine ndife anthu okondedwa ndi Mulungu. Ndife Mulungu amene watisankha mwa njira yapadera kuti tilandire chipulumutso chake, tilandire zaulere zake. Kuti pamene tilandira zaulere zake, anthu apitirize kuona kuwala mwa ife, monga momwe anaona kuwala kwa Ambuye Yesu, monga momwe anaona kuwala kwa Petro. Kuti kuzera mu kuwala kwathuko, anthu ambiri akhale pafupi ndi Mulungu, anthu ambiri apulumutsidwe. Tikumbukire kuti Mulungu amene anatisankha alibe tsankho, afuna kuti wina aliyense apulumutsidwe, ndipo ifeyo tikhale ndi udindo umenewo othandiza ntchito ya Mulungu
pona kuti anthu ambiri athe kupulumutsidwa pano pa dziko lapansi. Tisasekerere pamene taona anthu ena opanga zinthu zolakwika zosiyanasiyana tiwadzudzule, kandi m'banja mwathu kandi kuntchito. Tisasekerere anthu amene afuna tilakwise mu njira zosiyanasiyana tiwadzudzule, kuti moyo wathu ukhale wokomera Mulungu nthawi iliyonse, popeza Mulungu adatikonda, adatisankha, alibe tsankho potisankha, potikondera, afuna kuti ife tikhale zida zake zamphamvu zobweretsa chipulumutso, zobweretsa mtendere, zobweretsa moyo wosatha pamalo osiyanasiyana, kumene timagwira ntchito ndi anthu osiyanasiyana amene timacheza nawo tsiku ndi tsiku. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse ndife ana anu, monga ophunzira aja anali pa njira ku Emausi sanakuzindikireni, pena nafenso sitimakuzindikirani mu njira zosiyanasiyana. Titumizireni Mzimu wanu Woyera uthe kutizindikiritsa pamene mwabwera pakati pathu, ndipo tikumvetsereni ndi chidwi kuti mawu anu athe kutipititsa kwa Atate, popeza popanda inu sitingathe kukafika kwa Atate. Inuyo ndinu njira yofikira kwa Atate, inuyo ndinu moyo ukatifikitsa kwa Atate, inuyo ndinu chakudya chathu chotipatsa moyo wosatha, choti kumapeto kwa zonse tikafike kwa Atate. Mukhale nafe tsiku la lero ndipo mutisogolere, mutilonjezere nzeru, mutilonjezere luntha, kuti tizindikire ubwino umene munatichitira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, ndipo mokuyamikani tithenso kukubwezerani ubwino omwewo powathandiza anzathu kufika pafupi ndinu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.